Diyos maray na hapon po mga tugang, maluhod po kita para sa orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibihi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibihi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibihi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibihi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Logroño Batalier Family, Grace, Emerson M. Espiloy III, for approval of Carlos Miguel Serrano, Australian visa, and for the safe trip of Claire Margaret Serrano, dulot kan Serrano family. Pasasalamat, dulot ni Ella L. Antwerpia, Mr. and Mrs. Rene Camu and family. Let passer, dulot ni Lance Red and Ada Orendain. For passing the let, dulot ni Remalyn Diaz, birthday of Pamela Maxine Gabriel Sevilla. Pasasalamat, dulot ni Marcelo Barnuevo Jr. and family, Princess Barnuevo, Prudencia Marmol and family. For passing the board exam, dulot ni Kailin Alain Abadesa. For passing the LET exam, dulot ni Annie Toledo. For passing the LET 2025, dulot ni Sarong Anonymous. For passing the licensure exam for professional teachers, dulot ni Emmeline Basilia and John Mark Ivan Benitez. For passing the licensure exam for teachers, dulot ni Ivy Perla Frivaldo. Pasasalamat, dulot ni Joyce Monique Nipa. For passing the LET 2025, dulot ni Maria Fe R. Danao. Special na kagadan, for successful board exam of Patricia May Manzanilla, dulot ni Jairo. Continuous healing of Jude Ethan F., dulot kan Federico and La Costales family. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Maria Estrella, dulot kan Vera Cruz family. Danilo, dulot ni Kathy Tuason. Danilo, dulot kan Sanyosa family. All Souls, dulot ni Noemi Saison. 40 Days of Jaime, dulot ni Laura Acosta and family. Orlando Sr., dulot kan Vega family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon.
Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran kanama, kanaaki, asin kana Espiritu Santo, Amen. an kaguranglan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikaanom, asin ultimong Domingo, kan pagkabuhay liwan. Next Sunday, isa-celebrar niya to ang solemnidad, kan pagsakat sa langit, kan sa tuyang kaguranglan. Kaya madadagog nga to sa satuyang lituriyang unyan, partikularmente sa satuyang ebanghelyo, ang mga pataratara, panuguntugon kan sa tuyang kagurangnan, asigurasyon sa iyang mga apostoles, bago siya bumalik sa iyang ama. Asin saro kan regalo, na itinatao darakan sa iyang pagkabuhay liwat, iining katuninongan. Katuninongan, itinatao ko sa Indo, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo. Kaya ini ang special na balaog na hagado niya to sa mahal na Diyos, ang balaog nin katuninongan sa tahaw kan karibungan, asin pagduda sa kinapan. Mamatean man lugod kan lambang saro sa to, ang katuninongan kan sa toong kagurangnan. Makisumaro kita sa pagdulot kay ining Santa Misa, sa pagpasalamat sa mahal na Diyos kay ito mga recently nakapasar sa board exam, asin siring man, ipamibita an kapahingaloan kan kalag ni Bishop Nestor Carino, an ikalimang obispo kan sa tuyang diocese na kasuudma binawi anin buhay, asin ipinapamibi ko man ang kapahingaloan kan kalag ni Mayi. Ngunyan tanganing kita gabos, na uya digdi magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, asin pagsolsolan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Umabuntaan kagurangnan sa rabay niya tong awiton ang kamurawayan sa Diyos. Sinasambami
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayunan, kaining mga aldaw nin kaugmahan, na sa mong ginigibos sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay diban, tanganing ansamong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niya mong rimpuson. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Pinagtukdoan kan mga apostoles, ang mga miyembro kan enot na Kristiyanong komunidad, nagikan sa paganong tradisyon, tanganing ang mga ini matauanin malinaw na katukdoan ni Kristo. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagkapirang tawo ang naglugsot sa Antioquia, hali sa Judea, asin nagtukdo sa mga tugang. Kundi kamo magparserkomsisyon, susog sa ipinagbubuot ni Moises, da ikamo makakaligtas. Alagad diniskuter sinda ni Pablo sa kani Bernabe, kaya nagkaigwanin mainit na debate dapit kaini. Pinagkauruyunan ninda, napadumanon sa Jerusalem si Pablo sa kasi Bernabe, asinan iba pa, nganing makipag-olay sa mga apostol, saka sa mga kamagurangan duman, dapit sa bagay na ini. Kaya ang mga apostol, ang mga kamagurangan, kaiba ang bilog na simbahan, nagpili ni nagkapira sa inda, nasusugoon sa Antioquia, kaiba ni Pablo sa kani Bernabe. Pinili ninda si Judas na inaapod Barsabas asin si Silas, mga tawong ginagalangan kan mga tugang. Ipinadara sa inda ang sarong surat na arog kaini ang sinasabi, kaming mga apostol asin mga kamagurangan, minapakumusta sa indo na mga tugang nyamo na mga bakong Hudiyo na nasa Antioquia, Syria asin Cilicia. Nabaritaan mi na may nagdyan sa indo na nagkapirang tao, hali digdi sa mo. Nagkaproblema da kamo, huli kan sinabi ninda. Dapat nindong maaraman na daimi sinda sinugo na magtaram nin anuman sa indo. Kaya nagtiripon kami, asin nagkasararo, nasuguon sa indo ang nagkapirang tao na pinili mi. Kaiba sinda ni Bernabe asin ni Pablo, na namumutan niya tong mga tugang. Ibinugtakan doang ini sa pag-alaman ang sa indang buhay, huli sa paglingkod sa satong kagurangnan na si Jesu-Kristo. Kaya sinusugo mi sa indo si Judas sa si Silas, na iyo ang mataram sa indo kan mga bagay na isinurat mi. Sa paagi kan Espiritu Santo, pinagmarahay mi na day kamo tauanin magabat na paasanon, pera kan mga bagay na ini na kaipuhan ng God. Day kamo magkakankan karni nin hayop na inatang sa mga Diyos-Diyos. Siring man, day kamo magkakanin dugo o karni nin hayop na tinuok. Day man kamo magdurog sa bako nindo agom. Mapapakarahay kamo kung likayan nindo ang mga bagay na ini. Diyos magbantay sa indo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, kahiraki asin bendisyon ni kami. Paliwanaga sa samoan sa imong lalawgon. Tanganing maaraman kan bilog na daga an sa imong kabutan. Tanganin ang gabos na nasyon makaaram kan sa imong kaligtasan. Pag umawon ka lugod kan gabos na tawo, O Diyos, pag umawon ka lugod kan gabos na tawo. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Mag-ugmalugod ang gabos na nasyon asin mag-awit sa kaugmahan. Hulita, matanos na hinuhukuman mo ang mga banwaan, asin ang lambang nasyon sa daga sa imong pinapanginutan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Pag umawon ka lugod kan gabos na tawo, O Diyos, pag umawon ka lugod kan gabos na tawo, binindisyonan kita ng Diyos, matakot lugod sa iya ang gabos na tawo sa kinaban. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan.
Sarong magayo na bisyon ang pinaglaladawan sa pagbasa asin nagpapagirumdum kan kamurawayan na natatagama sa mga maimbod sa mahal na Diyos na magiging tunay huli sa liwanag na iyo si Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ng kapahayagan. Sinangkuban ako kan Espiritu, dangan dinara ako kan anghel, sa alitoktok nin sarong halangkaw na bukid. Ipinahiling niya sa ko an Jerusalem, an banal na syudad na nag-iibaba hali sa langit, gikan sa Diyos. Nagliliwanag sa kamurawayan nin Diyos. Nagliliwanag ang syudad, siring sa mahalagang bato. Arog sa aspeng malinaw, siring sa kristal. Dakula asin halangkaw ang kudal kaiyan, na may 12 trangkahan na binabantayan ng 12 hanghel. Nakasurat sa mga trangkahan ang mga ngaran kan 12 tribo ng Israel. Igwa iyan ng tulong trangkahan sa lambang direksyon, tulo sa sirangan, tulo sa habagat, tulo sa hamihan, saka tulo sa sulnopan. An kudal kan syudad napapatugmad sa 12 gapo, na sa ibabaw kaiyan, nakasurat ang mga ngaran kang 12 apostol kan Kordero. Dai akong nahiling na templo duman sa syudad. Hulita ang templo kaiyan, iyo mismo ang kagurang ng Diyos na makakamhan, saka ang Kordero. Dai nakaipuhan kan syudad ang liwanag kan aldaw o kan bulan. Hulita ang kamurawayan ng Diyos, iyo ang liwanag kaiyan, dangan ang Kordero, iyo ang ilaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "An namumuot sa ko, makuyog kan sa kong itinukdo, mamumutan siya kan sa kong ama. An ama, asin ako maduman sa kamaerok sa kaibahan niya. An dai namumuot sa ko, dai nagkukuyog kan sa kong mga tinukdo. An tataramo na nada ng ugnindo bakong sa ko, kundi sa sakong ama na nagsugo sa ko. Ipinapahayag ko na sa indo ang mga bagay na ini, mantang kaiba pa ako nindo. Alagad, an parasurog, ang Espiritu Santo na ipapadara kan ama sa ngaran ko, iyo an matukdo sa indo kan gabos na bagay. Dangan maparumdom sa indo kan gabos na sinabi ko sa indo. Katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sakong katuninongan, itinatao ko sa indo, bako iyan arog kan pagtao kan kinaban. Dai kamo mahadit, ni matakot. Nadangog nindo, akong nagsabi sa indo na mahali ako, alagad mabalik ako sa indo. Kung namutan nindo ako, mauugma kamo, hulita maduman ako sa ama, hulita ang ama mas dakula sa ko. Sinasabi ko na ini sa indo ngunyan, tanganin kung mangyari na iyan, magtubod kamo. Mga tugang kong namumutan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan. Pakigreet daw kan sa tuya katain na good afternoon. Aber daw sisay po digdi sa mga nakapasar na bagong mga teachers. Pakitaas kan kamot. Yan. Wow, congratulations po sa Indo. Sisay suday nakapasar. Yan, parakpakan tayo ng mga
bagong let passers. Mapasaindoan katuninongan. Iyan ang regalo kan sa tuyang kagurangan. Pagkatapos na siya mabuhay diwat sa iyang mga disipulos. And remember, today is the last Sunday before we celebrate Ascension. Next Sunday is the solemnity of the Ascension. Mabalik na, masakat sa langit ang sa tuyang kagurangan. Kaya sabi ko kasubago, ang sa iyang mga tataramon ngunyan, partikan sa iyang panuguntugon, asin partikan sa iyang asigurasyon sa iyang mga disipulos. Babayaan, pero dai papabayaan. Yan. Totoo, babalik na siya sa Ama, alagad ibinawalat niya ining mga tataramon na ini sa sainda. So, ano ining regalo kan sa iyang resurrection? Katuninongan. Sabi niya, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, asin itinatao ko sa indo, bakong arog kan katuninongan na itinatao kan kinaban. Dai ka mo mahadit ni matakot. Regalo, asigurasyon, asin pagtao nin kusog buot sa sainda. So ano ang mga magayon na leksyon na pwede ito pong manood ang digdi? Enot sa gabos, sabuton niya to, na ining katuninongan na itinatao as inibinawalat po kan sa tuyang kagurangnan, bako sosog, sabi niya, sa katuninongan o arog kan katuninongan na itinatao kan kinakban. Kung ang kinakban, ang pagsabot kan katuninongan, daing ribok, daing pag-iriwal o daing pagkauroyon, ang katuninongan na ini ibang-iba. Ang tunay na katuninongan sosog sa satong kagurangnan, hali po bako sana sa pagkakaigwanin marahayo na buhay, perfectong pagkabuhay, kundi ang katuninongan na ini magikan sa satuya pong pagtiwala, asin pagsarig sa mahal na Diyos na aram niya to, dai kita papabayaan. It is true peace when it comes not only from having perfect life, but from trusting in the one who never leaves our side. Now, paano ta maaaraman daan na igwa kita nin katuninongan? Kung arog kaya nakataning mong turog na, matuninong ba iyan? Paano ta maaraman na igwa kitang katuninongan? Enot, sabi ka iyan, if you can tell the Lord before you sleep, Lord, if you want to take me already tonight, I am ready. Then you are at peace. Bago ka magturog at siya nabanggi, sabihon mo, kung gusto mo na po, Lord, bawion ang buhay ko, okay na ako, game na ako. Ibig sabihon, day ka ng utang. O gusto mo nang dulagan sa utang mo. You are at peace. Igwa ka nin katuninongan. Can you do that? Ako tigsasabi ko ang burubanggi. You have peace when you are able to say that sa mahal na Diyos. Sunod, if you are at peace with the world because you know you have not cheated, used or abused anyone, congratulations, you are blessed with peace. Aramong daikang inabuso, lalo mo niya na panahon, dakulon ang user-friendly people, people user, yaon sana, kung may pakinabang ka sa inda, ang sa indang pagkamuot sa imo, based on your usefulness. Now, kung ika, daay naging siring kayan sa imong kapwa, daay mo sinda, dinaya, daay mo linamangan, daay mo inabuso, ibig sabihon, igwa kanin katuninongan. If you can smile at yourself, accept your blessings, including your trials and difficulties in life, and can say, okay lang tayo, then, blessed are you. You are at peace. Iyan ang klase nin katuninongan
na sinasabi kan sa tuyang kagurangnan na iwinawalat niya sa lambang saro sa tuya. Iyan ang katuninongan mismo na ihiniras sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Iyan manlugod ang katuninongan na makamtan kan lambang saro sa tuya. Ikaduang leksyon, sinabi kan sa tuyang kagurangnan, parte kaining sa tuyang ibanghelyo ngunyan. Pagkatapos niyang itao ang katuninongan, sabi niya, dai kamo mahadit ni matakot. Do not let your hearts be troubled or be afraid. Dai mapurisa. Saro inikan hinahagad niya sa lambang saro sa tuya ngunyan, na mas painging ibabawon niya to an sa tuyang pagtubod kaysa takot sa satuyang mga puso. Ang konteksto kay ini, iyon na dahil ang sa iyang mga disipulo sa pagbalik niya sa iyang ama, iyaon man giraray sa inda, ang dakulang takot. Takot na baka sinda naman ang dakupon. Takot asin pagduda, kung kaya ba yan, ninda ang misyon ay wiwalat sa inda kan sa tong kakurangna. Kaya sinasabi niya sa inda, dai kamo matakot, mangibabaw man lugod sa indo, an sa indong pagtubod. Bako sa na inisarong advice, kundi inisaro mismong pangapudan na sinda magtiwala sa mahal na Diyos. Kunan sa tuyang buhay, ang sa tuyang mga mata, nakaturuhok, nakatutok sa satuyang kagurangnan, tinatawan kita kaininin kusog buot, na danay, na bumangon, laban sa takot, asin mabuhay kita sa pagtubod. Ultimong leksyon, na pwede po niya itong makuadigdi sa satuyang ibanghelyo, iyon na marumduman po niya ito kung gurano ka-thoughtful sa satuan mahal na Diyos. Tinatawan kita ng konsolasyon that He will never abandon us. Sabi ko nga ni kasubago, totoo, sa pagbalik niya sa Ama, babayaan niya kita digdi sa kinapan. Alaga, dain niya po kita papabayaan. Garisarong magurang na ma-abroad, matrabaho sa abroad, tigsasabihan sila, mabalik ako, mapasiring ako duman sa abroad, tanganing magtrabaho, tanganing masuportahan ko ang sa indong pag-eskwela. Tanganing matawan ko kamunin marahay na buhay. Tanganing pag-abot kan panahon, makapadara ako nin balikbayan box. More than any balikbayan box, ipinapanuga niya mismo ang Espiritu Santo. Itinatao niya sa tuya, ipinopromesa niya ang sarong parasurog ang Espiritu Santo na padagos magtutukdo sa to, asin magpapagirumdum sa to, kan sa tuyang misyon. Asin ang presensya kan Espiritu Santo, iyo ang magiging gigikanan kan katuninongan. His presence is the source of peace. We are never truly alone because the Holy Spirit, the Comforter, walks with us every day, bringing us peace that sustain us from within. So ini ang hagadon niya to, mga tugang, sa daog kan misang ini. Let us pray to have more peace in our lives. Magkaigwaman lugod ang sa tuyang komunidad, magkaigwaman lugod ang sa tuyang familia, nin katuninongan. May we live peaceful lives. Let us not live complicated lives. And ang totoo na ang sekreto, kang tunay na katuninongan, kung kita, padagos niya tong susundon ang kabutan kan mahal na Diyos. Stay in peace and stay in God. Kung turog pa ang kataning mo, sabihan mo, rest in peace. Yeah. Stay in peace and stay in God. Peace be with you. Amen? Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ang Espiritu Santo.
Amen. Matindog kita, maugma niya itong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasailan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Ama, sa ngaran kan sa iyang aki, asinagadon ta sa iya, na pabuluson sa tuan balaog kan Espiritu nin katuninongan, sa kada petisyon, masimbag po kita, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an Santo Papa, asin an mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay an ebanghelyo nin katuninongan na sa indang hinaharubay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihigos para sa katuninongan asin pakipag-ulian, bendisyonan asin an kapwa na sa indang masabatan, maulakitan kan sa indang kahigosan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan asin katuninongan ni Kristo, katuninongan na dai ikakatao kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit, huli kan sa indang pagkagurang, marangan niya to asin sinda magkamit kan katuninongan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to an grasya, nin matuninong asin maugmang kagadanan, na pag-abot kan talaan na aldaw, mautob ang satuyang pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos, sa muyang Ama, kay rakian mga puso ming napupurisaw, asin ang mga isip ming nahuhurasa, asin murasan mo kami kan katuninongan, asin pagkamuot kan kahadean, na sa imong ineerokan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan,
magsakat lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibi, kaiba kan mga pagdulot nin mga ostya, tanganing kaming nalinigan kan sa imong kamurawayan lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog lang kayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay ang gabos na isinikwal binabago asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na bertudes sa sinan mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan panal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paggibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan na sin pagkabuhay liwan, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban.
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon ika-14, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma, sa imong pagkaherak, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibig kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaintupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo, ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo,
Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kan mga kasalan, mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
kita para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya, magbago sa mo, na dai mapagal sa pagtalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asindeng kasagkoran, ikanag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panawaan sa mong mga puso kan kusog, asin nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,576 pesos asin 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,123 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 10,037 pesos asin 15 centavos. Sa mga maawot po, magbakal nin souvenir items, araw kan t-shirt, mug, pamaypay, tote o canvas bag, available po ining mga items sa opisina. Ngunya na aldaw, iyo po ang Tada Sunday, kung sain iyo offer ta po ang satong mga tada canister sa offertory. Salamat po sa nagpapadagos nindo na pagtada. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous na tig 1,000 pesos, tulong 500 pesos, duwang 300 pesos, 200 pesos, 100 pesos, Gerald Alan Tagibaw, 5,000 pesos, HG and Ian Peña, 1,000 pesos, Mr. and Mrs. Elmer Reconco, 1,000 pesos, LBV, 1,000 pesos, MB Store, 500 pesos, Francis J. Sanchez, 500 pesos, Jos Mabalos po. Ang sa kuya pong apresasyon, asin pasalamat sa dambang saro sa Indo, lalong-lalo na sa mga naging mga servidores sa laog kaining misa, sa Satuyang Choir, live streamer, lectors and commentator, lay ministers, mass collectors, asin ang Satuya pong mga sakristan. Salamat po sa Indo. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita kabos, kan Diyos na mamumuton, na sinmaherakon, na nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Aya't ihayag mo rin siya, at ating ibunyag awitan siya. Naliligtas ng Diyos na sa krus, Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa, siya'y papulian, araw at tala, siya'y parangalan.
Salamat po.